Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Khasi Author Society haga khat pratare uno pra 8,000 arpaway kalara khe kan mau buram ya kalengkhu sngi klan ba prapaway snem umalung so tham ya kabala penlong hapo St Anthony's College Shillong layoru ka jingkren na uprafsa DRL nongline President Khasi Author Society Hakate kasngi la sam Khusnam ru shaki Khynnah Pule kibayo he du ki mak sakat Sobjek Khasi jong kasnem 8,000 arpaway haki kerdan bapher Hadian kata layo ka jingkren na ukongsan ubadai ulampang ka yang dor ba tauan ka jella uba met ba lingdo. School 16 Roman School Gospel. Ini jo ngai nama. Amut kaino Andrea Morbayang na Negria Police Public Schools Law. Yang langsung sorka ini polisi di bawah kekias kan sedang kena law amtang yang thok kata thanrai hajbo mantra yang polisi di bawah khamha be rangkat law baki wipa ki jella lani kiwi hagen dengan jo kenamba jangan bijung hero kan ye yaitan baki jinyan jong kapor baki jinyan jong wipa ki jangan real kebentar di bawah kado keban kuat keban prinsip kena tukian kelih berkat jom diproses pada war bakti karena yang momen jom tadi yang sekarang poetry Khasi ba pada basdam yang kejar poetry hingga ay beli kong nagamta ketika jila jumi sebab nanti hakim di poin yang kebor mundur ke belakang. Kajian penangkan yang teknik di bukhau, di bawah, di berdengkam hak poetry. Mereka lalu paiskan di pang dengan film, nanti bayar duduk di pang jauh jauh beliau. La syok, la sempat, la kawat, la kumat samkiro di bawah kita. Bagi mempuja hati kata-kata pan Pule ia kena dapat tak berhasil dan berhasil. Lanak le bhag win Sobjek kimchim lakle pan minot ya katin pan Sobjek Khasi jong. Tetapi nong win ba ngasudna bat ngasumen hadu kata-kata hari ini. Ngarapkan sibon hagani kapor namar ba ka Sobjek Khasi kalau kebayar kebasito bat bajwa e konsutu ikentin kidan kiba kibobon glana kli paipa ngathai bom kiban soal mo kidan katu bade ikentin kibala so mentan dari doktor online ikentin mo jen terjauh jenuh yang jen mentah hari ini pemerintah siapa punya poin nanti sekolah dia biar orang yang min kamu mulut nak boleh ini ketika ini ni dan sekolah dia kemen nama hanihu kerana ke departemen kepada tahanan mentah Khasi ni skopen bawa kiwi ki college dan yang ni di Sofia bagi di Sofia ya kakti Khasi jom nama yang hidup bagi puan mentah kalau sitom ba kibo pun balang balas pun sorong panggilan jalan jom ni program keba ngalalik akan ila benahi nomba kabedai kan banta kawai ka program kabedai ka program kubni bala hakata kajin ai ki yaki boke nanti setiu ki ai sumha ki balbo yaki haki jinsong bat konsong ki ba itna
ibadan na ko batung tata ibada isong pun bahag ibada kityar bat kimar jo then na ko sa office don way no di bagian so kai ngekran si pang ye ibada lakajo pag araw bang pertu pengawan program ngadon idon di items bag di ijongi la jom ki mangi benon kami naman ay sa banyak memikir ya kiwe gimana kiwe de jom kiwe de hagata ka kikren ilaong ba oh boy sa tin jom ko yong ko de long yong yong ko tayo ng Khasi ngam tu kadin ni na le pas le bo le kwa le tin sin da u ko ram le man ta hoy le ba pin kit ya ta le nan kam da kasta de all star no hoy star ni gran na kompong ni tin si Hagen kau menang ke kau baru ustaz, nyong kau berkasta. Kita kita Khasi bagi yang hidup di pol kita. Nama ngira persangnya kebanyakan tenang. Bagi we hijau kini kebanyakan. Bagi kita semua sarong hal habang kita. Ngim semua don jenis murem. Lalu kita mengkren di Khasi pakai. Mereka normal Khasi sora kan kepada dia kebanyakan mana Khasi rula dan langsung ke ini yang saya kira kepada susi balada katin kamu langsung kata kita beliau kalakot langsung seorang Muhammad Khasi mengidon kundi bagi Dr. Nongai telefon yang soal memandang program kebagian na kanta ka program siap jo mulus susuhan ha step apa kalau ini ba masuk menu wan dan program kebangun translation nama dia matai mo ngalong mudah kejuan tuan tersi kelong balai mesti di Khasi otor saya kabong niim hagiwin mak isni ngimtip syanu kan poin kami sisa berkat yang ini dikentin ngim hagiwin mak isni ngimtip syanu kan poin kami kalau kekentin kebakian kalau kekentin kebamayan kalau kekentin ngihap kita buat nasyong untuk buat tamannya meniak dia berkat kepada ngihap nasyong ngihap berkat ya kaya kejumun jogi lapan matai ini kegentin hak sisla asla mereka si lain berjumpa dulu kalabian maka mentah itu ibarat suntu ya kejumun ia menghakimi manusia kawangun kajitim jungi mentah ngim hakiwi pat isi mde isi begini jadi kau berhalang dengan instan bal kejin champagne yang menu kau pun kau pau baku gue noksok snow tu kali kau ini ngidon nak jauh mentah bal nak jauh jadi kalau kau ngide kawan sim hama di mana ini, bat hawa ni, nagaling na kung kuya ni nomi kuat kuba ngasuba di payba kila ay, ya kaya kebentar rule keba ngade kaban sim ya kaya kor kung nomi kuat panpet na kebentar kaya ngang salam, tenteng habang late bat ngejok bat ngayat seni stay. Hagi dia cuma nak bertakam. Lain ini kata sense of responsibility
kata kajing semua try kajing semua don kajing kita hani mau menolong kalau duna bat Palestin bah kalau duna bat Palestin bah ia pesan yang kawan be ban sarong yang di Hongkong balai puja dan burung mentara yang keren yang diam ke ngam kuat untuk lain untuk kali ini ini compare dengan inang bagai ila kumala iba kita di western style eastern style lani ngebe iki buat ini bat ban klet ialah jom ngebe ban klet ialah jom halaga jom tadi halaga jom cakap kini kalau itu mau bangsu tam penken mau ini ya kayak ini semua dunia apa kita halaga jom